Hem hem arnam, Hemphu arnam. Neli men Thare Archo Teron. Aphrangsi Hemphu Mukrangpi Rangsina Ahirjume en pen bangphutin bangphitin aphan kardom pajirlo. Kardom. Dhorom le kevirlo te jutang ta kevirlo. Jutang le kevirlo te angthek ta kevirlo. Angthek le kevirlo te khei ta kevirlo pu athepi an pen non kevangji niphai 21 lapen 22 Matijong chiklo ningkan 2021. Halabangso arni aningkanvang ason tha pining le thata Hemphu Mukrang karcho amei peman ponthu ikpo. Adim lake Lore Sarpo Pathu Atlam Hanjanglangso, patirpi pon Hemphu Mukrang Adorbar. Lasi Hemphu Mukrangpi Rangsina aphan kekroi asolang do rat do-an, nanglitum nangcherap nangchetodun, ardi nangpidun pen arnam along hirjume chohang ik rap sarlo nang pusi nanglitum aphan pha-iklo. Kardom.